Zdravo, deco! Hajdemo na farmu da vidimo sve životinje i njihove mladunce. Krava. Kako se zove njeno mladunče? Tele. Konj. Kako se zove njegovo mladunče? Ždrebe. Kokoška. Kako se zove njeno mladunče? Pila. Svinja. Kako se zove njeno mladunče? Prase. Ovca. Kako se zove njeno mladunče? Jagnje. Pas. Kako se zove njegovo mladunče? Štene. Mačka. Kako se zove njeno mladunče? Mače. Patka. Kako se zove njeno mladunče? Pače. Žaba. Kako se zove njeno mladunče? Punoglavac. Pošto smo upoznali sve životinje koje žive na farmi i njihove mladunce, hajde da ih još jednom pogledamo od početka. Krava i tele. Konj i ždrebe. Kokoška i pile. Svinja i prase. Ovca i jagnje. Pas i štene. Mačka i mače. Patka i pače. Žaba i punoglavac. Ćao, male životinje, vreme je za spavanje. Laku noć, lepo sanjajte.